So, the ASEAN Secretariat has been invited by the Ministry of Foreign Affairs and with the assistance of JICA of Japan to send a team here and to work with the political security track in Timor-Leste. So this means the Ministry of Foreign Affairs, the Ministry of Defense, the Ministry of Justice, the Ministry of Home Affairs, with the police, et cetera, to work together to see how Timor-Leste can begin implementing the undertakings that we have all agreed to implement under the ASEAN Political Security Community Strategic Plan, which is a 10-year plan beginning this year for the next 10 years. So, currently there is a 3-day workshop and we are having very interesting discussions. Timor-Leste is asking us how they can translate the ASEAN commitments into national commitments, how to marry the two, and we are having a very interesting time discussing this. Husi Sekretariadu ASEAN hetan konvite husi Governu Timor-Leste, Ministériu dos Negósius Estranjeirus, mai iha Timor, para hodi servisu hamutuk ho ita, liuliu ho ajénsia sira ne'ebé ke kabe ba traballu polítika seguransa nian, ne'ebé ita iha workshop loron tolu, hamutuk ho ministériu sira ne'ebé ke relevante iha polítika seguransa nian okos, i depois ita mós halo hela planu estratéjiku iha ba 10 anos nian, agora ba 10 anos iha oin nian, ne'ebé servisu hamutuk ho ajénsia sira, ministériu sira ne'ebé ke iha polítika seguransa nian okos, para depois dezenvolve planu ne'e hamutuk para implementasaun ba 10 anos mai oin. Prontu, Ministériu dos Negósius Estranjeirus ne'e iha polítika seguransa nian okos, um dos ministérius ne'ebé ke servisu iha pilár da polítika seguransa nian. Entaun, mai iha ne'e, hasoru malu ho ministru, tanba ita mak konvida duni, i haree servisu ne'ebé ke ita bele halo hamutuk agora, to'o ba ita-nia prezidénsia. Ne'ebé husi parte sekretariadu oferese sira-nia apoiu hotu kedas, para depois ita bele servisu hamutuk husi agora ba to'o ita-nia prezidénsia 2029. Ka apoiu saida mak Timor-Leste presiza daudaun? Sekretariadu sei fó apoiu hotu kedas, sei áreas hotu kedas, para depois preparasaun husi agora ba to'o oin. Ne'ebé sekretariadu nia servisu ne'e importantísimu, i tanba ne'e mak ita hakarak halo kedas ona koordenasaun ho sira iha inísiu, para depois ita-nia preparasaun ne'e másimu liután até ita-nia responsabilidade tuirmai atu sai uma-na'in ba ASEAN.